Welcome back, my beautiful people. Today, or right now, I am chatting to the jack of all trades, but a master of poultry. Mama, unjani namhlanje? Ngiyaphila, njani? Ngiyaphila. Can you please just introduce yourself to our viewers at home and tell us more about yourself? Okay. Igama lami nguBalindele wakaMkhungo, ngisuka eZingolweni. Ngokuzalwa ngwaseHarding, ngase ngiganele eNgolweni ke. Nje isikhathi esiningi sengitholakala eNgolweni. Nginebhizinisi ke engalivula ngo-2019, uMaqekele Pty Ltd. Ebhizinisini lami ke kuningi esikwenzayo. Sikhulisa iy'nkukhu, siharishisa ngamatende, nje siyaqashisa ke isikhathi esiningi nje iy'nkukhu ngempela kuyizona ezisenzela imali esibhizi esizisebenzayo. Noma ke kuye kuhlale hlale kube nzima ke nje masi ngoba sithenga kusamachwane kokuncane sikukhulise. Masiwakhulisa ke lamachwane kuyenzeka ukuthi sowa-odile afike afe. Thola ukuthi lapho siyalimala nje kakhulu. Nje kuba yilokho nje into izingqinamba esibhekana nazo, uthola ukuthi mhlawumbe kushintshe nesimo sezulu, kuyanetha, kuyabanda, amachwane akakhuli kahle, ayafa, nendawo yethu nje ithola ukuthi ingena amanzi. Kona siyakhileke, sinezindlu nje esisakhile esikhulisela kuzona iy'nkukhu, ngoba kuyenzeka nje sikhulise nje iy'nkukhu ezila ku-2000, sithenge amachwane lapho sikhulise wona-ke kube yiwona esiwadayisayo. And you said you and your husband are running this business, ne? Uyangisiza yena, kodwa akekho Kakhulu ngaleyo ndlela. Akagxilanga kakhulu yena, uyangisiza nje lapho nalapho. Uyena nje ongisiza kakhulu, ongilekelelayo. So what kind of steps do you take or what process do you take to ensure, or mhlambe ngathini, to the challenges that you just spoke about now, how do you prevent them from happening in the future? Because I'm sure currently the business is running. So how do you guys prevent that from happening? Ey, kuyenzeka nje mazifile kuba ukuthi zifile phela, siqala phansi sithenga amanye amachwane, siphinde sizame sikhulise, ngoba besikade si-order ekuqaleni, siphume siyo-order, si-order ngaphandle kwaya-ke ngo-2000 2015 wase sithi ucela ukuthi asike sizikhulisele thina, njengoba sesiyazikhulisela-ke nje manje, njengoba ngisho ukuthi siyahlangabezane nalezo nkinga zokuthi amachwane afe, nokuthi-ke phela funa ube nemigomo, uthenge izinto nezemigomo. Uyangisiza kakhulu, angilekeleleke lapho-ke siwakhulise, ngoba phela nasebhizinisini ufuna uqashile, ube nabantu abazokwenzisa yonke lento. Sinabantu nabo fanele bahole la abasebenzayo. Inhloso yethu nje nokusiza kumphakathi, siyafisa ukusiza umphakathi, ngoba nje ku-2022 ngeke ngahamba ngayosiza esikoleni siyodonatela izingane ngama-uniform, kodwa-ke ngoba ngathatha kwakusemandleni ami, ngathatha iy'ngane ezaziwu-20 esikoleni nje, ngazithengela wonke ama-uniform, sazinike, sanikela kuzona ukuthi izingane zikwazi ukuthi zifane nezinye iy'ngane, ngoba phela ngiyasazi isimo nami sokuthi uma ukhula ekhaya, amakhaya wethu awafani, isimo sethu nje asikaze size sifane. Saya kolekelela-ke, ngahamba ngayolekelela izingane lezo, sazithengela ama-uniform. Oh, that is lovely. That is lovely. Cut, kancane, sir. Ma, ngizocela uyifake la kwilentuzana yakhe i-mic. Where? Uyifake la kwi On the shawl. Yes. Okay. Yes. Ziyabanda izandla. Yeah, khona. Nice. Should we do that again or No, it's fine? Question. Okay. You see now you made me lose my train of thought. Okay. You did mention ukuthi wenza into eziningi. Cala sizibale one by one. Let's count one by one everything that you do. Yes. Njengoba siqashisa ngamatende khona emphakathini ke, endaweni ke siye sibe naloko ke endaweni, usabe ukubiza imali enkulu, wenza i-discount, abantu benzela ngama discount, ngoba nazi izinkukhu lezi njengoba sizidayisa nje, umuntu uma ngabe kwenzeka ethenga inani elako 10, siye simehlisele, ngoba izinkukhu zethu sidayisa o-100, olokhu o-100 rand. Umuntu manje mefika ethi ucela inkukhu mhlambe zi more than 10, siyamhlisela simnike ngoba 95 rand, because ngoba naye phela nathi siyawafuna ama-customer ukuthi eze kuthina, abantu bangasilahli. Bakithi. Okay, so we do poultry, siqashisa ngamatende. What else do we do? Okunye ke ngithanda nokupheka ke. Ooh. Ngiyakuthanda ukupheka kakhulu. Yes. Ngiyakuthanda ukupheka, ngike ngasebenza nje. Bengisanda kuqeda isikole sami 2008, ngawusebenzela omunye usisi oyenza catering waseThekwini, wenelokhuzana nekhampani yakhe iJobe. Sasisebenza kuyona, sipheka, sihambe sipheka nje, sipheka ezindaweni, siharishwa. Ngakuthanda ukupheka-ke ngoba ngize ngirejiste nje nale khampani engayirejista uMaqele. Nganginesifiso ukuthi angathi ngingathola amathenda, ngihambe nami ngiphekele abantu, ngiphekele ezindaweni. Ukupheka nje ngiyakuthanda kakhulu. Oh, you have so many talents. You have so many talents. Do we have one more talent? No. We don't have one more talent. You did mention something about sales, ukuthi khona into ozidayisayo. Angazi noma ngikuzwe incorrectly. Ngike ngadayisa isikhathi esihamba, bengihamba nje ngiye eThekwini, ngiyo-order izimpahla, iy'ngubo zokugqoka, amathawula, ama-tights, ngidayisela abantu. Kwahamba-ke, ngahluleka, ngayeka endleleni ngey'nkinga-ke ehlangabezana nazo-ke uma usidayisela abantu. Uyadayisa, abanye bagcine bengakhokhanga, namanje abanye bagcina bengakhokhanga abantu, ngingabazi. Understandable. So anyone that's trying to get a hold of you, bangakuthola kuphi? Ngiyatholakala inamba yami yocingo 083 240 8388, iyona namba yami ke ngitholakala kuyona leyo. No WhatsApp ke ngiyatholakala kuwona. WhatsApp Facebook wami and ngisebenzisa yona inamba le u-083 nayo. And Facebook and Facebook kanjalo. Anginawo. Not Ngaphuma abantwana bami. Saphuma. Ingane zangikhipha. I love that. Again, the jack of all trades and the master of all her trades. We had a chat with Sis Balindele and she told us her story. She told us the challenges that you face as an entrepreneur. And these are things that we just can't run away from. From me and my people, I will see you next week.